Бон хорз. Эфиры программа «Дуг. Цаутӕ. Адӕм». Кусӕм комкоммӕ эфиры национ телекомпани «Осетия Ирыстоны». Чи нӕ зоны, хихор кӕсаг денджызы хъазмӕ фӕстӕмӕдзӕуӕг рак ӕмбисонд. Цы уазӕлттӕ аласынмӕ хъавыдысты, уыдон зӕгъынц, ныр дӕр ма сӕ бынаты сты. Ӕмӕ цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ сӕ алчи йӕхирдӕм ивӕзта. Гуыл сӕм куы уыдаид, уӕд ма йӕ алчи йӕхи дӕр хуыдтаид, ӕмӕ афтӕмӕй сӕ иумӕ дӕр не рхаудаид. Цыфӕнды хъуыддаджы та сӕйрагдӕр куыст афтӕ саразын у, цӕмӕй, зӕгъӕм, гуыффӕ сызмӕлын кӕныныл иухуызон архайд цӕуа. Иу хъуыды ӕмӕ иу кӕрӕнбӕттӕн нысан хъуамӕ разӕнгард кӕна ӕхсӕнады. Куыд ис уыцы бӕллиццаг хъуыддагмӕ рцӕуӕн, уый раиртасыныл бацархайдзыстӕм нӕ абоны уазджытимӕ Уӕрӕсейы академийы наукӕты академик Ӕлборты Иван, Сихъоты Тимур, бӕхты театр «Нартӕ-йы аивадон разамонӕг, Уалыты Гиви, Ирон театры сӕйраг режиссер ӕмӕ Гуӕцӕлты Руслан, юрист. Ӕгас нӕм цӕут! Бон хорз. Цыфӕнды зын рӕстӕджы дӕр, цыфӕнды паддзахады сӕйрагдӕр нысан уый свӕййы, цӕмӕй адӕмы ӕрбангом кӕна кӕрӕдзимӕ. Махӕн дӕр нӕ ныхасы сӕр уыдзӕни абон уый иудзинадыл бакусын, цӕмӕй фӕхъӕддыхдӕр ӕмӕ фӕхъомысджындӕр уӕм Ирӕцы зын сахаты. Зӕгъут-ма, чи уӕ куыд хъуыды кӕны, йер ахӕм уавӕры адӕймагӕн стӕй ӕхсӕнадӕн ахсджиагдӕр цы вӕййы, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр ӕрбалӕууой, уый тыххӕй. Иван, ӕвӕццӕгӕн дӕуӕй райдайдзыстӕм. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ адзал куы рцӕуы, уӕд афтӕ уыди кӕддӕриддӕр адӕмы хсӕн, ӕмӕ уӕд бамбырд вӕййынц ӕмӕ ӕрцӕуынц иу хъуыдымӕ, ӕмӕ уыцы хъуыдыйыл тох кӕнынц иннӕты дӕр, кӕстӕрты дӕр, хистӕрты дӕр, уыцы хъуыдыйыл тох кӕнынц, цӕмӕй уа нывыл конд ӕмӕ уыцы адзалы ныхмӕ фаг ӕгъдӕуттӕ, фаг мадзӕлттӕ ссарын хъӕуы, цӕмӕй уыцы адзал чи у, ӕви фӕуа къаддӕр, ӕви уа адӕмӕн къаддӕр зианхӕссӕг. Ӕмӕ уыцы фарста ис бирӕ дзурӕн. Ӕмӕ куы зӕгъӕм, уӕд абон цӕгдӕр ӕрцыдис адзал, уый та у мӕнӕ коронавирус кӕй хонынц, уый. Ӕмӕ ахӕм низ рауади, ӕмӕ йын абоны онг лӕмбынӕг цы у, куыд у, чердӕм ӕнцайы, кӕронмӕ йӕ ничи зоны. Фӕлӕ йӕ зонынц, лӕгӕй-лӕгмӕ хизы куыд улӕфтӕй, афтӕ ну аэрозолӕй хонынц, дам, уӕлдӕфы фӕвӕййы гыццыл, стӕй уӕд зӕхмӕ ӕрцӕуы. Мӕ зӕхмӕ куы рцӕуа, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕг къахӕй куы цӕуа, уӕд, уӕд ӕй йӕ хӕдзармӕ бахӕсдзӕн ӕмӕ бинонтӕ дӕр фӕрынчын уыдзысты. Дезинфекцигонд уыцы фӕндаг кӕннод уыцы дуар куы нӕ уа, уӕд. Ӕмӕ ӕрхъуыды кодтой, ацы вирусологтӕ чи сты, уыдон загътой, хъуамӕ цӕмӕй нывылконд ӕмӕ дзӕбӕх цӕуа, адӕм ма рынчын кӕной, уый тыххӕй цыдӕриддӕр инфраструктурӕ кӕй хонынц горӕты, ӕви хъуамӕ уа пырхгонд уыцы буаргъӕдӕй. Уыцы буаргъӕд та у ахӕм 64% у спирт, кӕннод та хлорӕй иу, иу хай дзы хлорӕй 54 кӕннод 3 уый та дон. Ӕмӕ уыцы дыууӕ буаргъӕдӕй хъуамӕ сыгъдӕг кӕной, ӕмӕ уый уӕд куынӕг кӕны. Куынӕг ӕй афтӕ кӕны ӕмӕ нал, нал уыдзӕнис йӕ, йӕ тых чи у, уый йын сӕтты. Мӕ уыцы фадӕттӕ чи сты, уыдон фаг куы кӕниккам ам ӕмӕ сӕ ӕппӕт райдиан куы райдаиккам, куы райдыдтаиккам, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, абон нӕ хъуыддаг уыдаид хуыздӕр. Зӕй афтӕ нымайын. Иван, иу фарст ма мын фӕзындис, цалынмӕ дӕм мӕ нӕ хъуыстон, уӕдмӕ. Дӕ ныхас райдыдтай ахӕм карз дзырдӕй, зӕгъгӕ, адзал ӕрцӕуы. Ӕмӕ абон цӕгдӕр уыцы хъуыддаджы къӕсӕрыл стӕм дӕумӕ гӕсгӕ, ӕмӕ нӕ адзал ӕрцыд? Адзал ӕз уый хонын, ӕмӕ низ ӕрцыди, ӕви хонын ӕз адзал. Низ кӕмӕн нӕй, значит, дӕхи бахъахъхъӕнын кӕмӕн нӕй ӕнцонӕй, уымӕн хъӕуы хъуыды кӕнын, сӕрызонд ӕмӕ ӕмзонд цӕмӕй уӕм ӕмӕ йӕ ныхмӕ фӕлӕууӕм. Ахӕм хъуыды нӕм куы нӕ уа, уӕд ӕцӕгдӕр афтӕ цӕудзӕнис ӕмӕ уыцы низ чи у, уый нӕ скуынӕг кӕндзӕнис. Мах историйы зонӕм ахӕм рӕстӕджытӕ, ӕмӕ-иу ӕрцыдис ахӕм низ, ӕмӕ йын нӕ фыдӕлтӕ ницы амал ардтой, ӕмӕ сӕ фылдӕр фӕцагъды сты. Йе ныр, зӕгъӕм, дыууӕ фондзыссӕдӕ уыдыстӕм, ну ма дзы 160 баззади, ахӕм рӕстӕг ӕрцыди. Мӕ гъеныр дӕр фидар куы нӕ фӕлӕууӕм, уӕд нӕхи уырдӕм куы бакӕнӕм, уӕд цы рауайдзӕн? Уӕд уымӕн стыр сӕрызонд нӕ хъӕуы, цӕмӕй мӕгуырау митӕ бакӕнай ӕмӕ дӕ адӕмы фӕцӕгъдын кӕнай. Фӕлӕ нын куыд амонынц нӕ вирусологтӕ кӕй хонӕм, и нӕхъӕн Уырысы нӕ, фӕлӕ зӕххы цъарыл дӕр, ууыл ӕвзы хъуыдыйыл рӕвдз архайын хъӕуы. Ӕмӕ нӕ адӕмы чи у, уыдоныл дӕр кусын хъӕуы афтӕ, цӕмӕй уыцы хъуыдытӕ хӕст кӕной кӕронмӕ. Ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын, мӕ хъуамӕ афтӕ уа ӕви дӕр. Ӕмӕ мӕн фӕнды уый зӕгъын, мах куыд иннӕ, мӕнӕ иннӕ республикӕтӕ чи сты, уыдонӕй махӕн нӕ амӕлттӕ тыхджындӕр сты. Цӕй тыххӕй зӕгъын? Спиртзаводтӕ Ирыстони 10-20. Уыдон уым йӕ фылдӕр буаргъӕд спирт у. 40%. Йӕ нӕ уыдонӕн ӕз дӕр зонын абоны бон, цал дзы кусы, уый, фӕлӕ мах ӕвцы амалӕй, ӕвцы фыдракондӕй пайдагӕнӕн дӕр уыдис, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕмӕ куы скуыстаиккой ӕмӕ адӕмы хсӕн куы рауагътаиккам, уӕд ӕлхӕнын нӕ хъӕуы уыцы буаргъӕды махӕн. Ӕмӕ йыл асламдӕрӕй кӕнӕн уыди, ласын ӕй нӕ хъӕуы дард. Ӕмӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, хъӕуы иу фарста, кӕцы фарстамӕ ӕркӕсын хъӕуы лӕмбынӕг абон дӕр. Ӕмӕ цыдӕриддӕр инфраструктурӕйы горӕты уыдон пырхгонд куы рцӕуой уыцы мадзалӕй, ӕмӕ иу хатт нӕ, фӕлӕ куыд амоны, ер мӕнӕ Китайы кӕм уыди, фыццаг кӕм фӕзынди, уым бон ӕртӕ хатты кӕнынц уыцы чи у пырх. Ну, ӕртӕ хатты нӕ, фӕлӕ иу хатт уӕддӕр куы цӕуиккой, ну, дыууӕ-ӕртӕ боны, уӕддӕр дзы исты пайда уаид. Фӕлӕ махмӕ, куыд ӕм кӕсын, афтӕмӕй дӕлӕ кӕм цӕрын, уымӕ гӕсгӕ уынын, бон кӕнынц афтӕ, точечникӕй хонынц, иуӕй-иу бынӕтты бынӕтты. Уеддӕмӕ комкоммӕ ахӕм хъуыды никӕмӕй. Мӕ афтӕ зӕгъын, мӕ адӕм ӕддӕмӕ цӕмӕн нӕ уадзынц? Адӕмы нӕ уадзынц ӕддӕмӕ, уый тыххӕй мӕ фӕндагыл уыцы буаргъӕд чи у, уый исчи рынчын куы уа, уӕд зӕхмӕ ӕрхаудзӕн уыцы буаргъӕдмӕ йӕ къӕхты бын ӕрбахӕсдзӕн хӕдзармӕ ӕмӕ хӕдзар фӕрынчын уыдзысты уыцы едӕй. Бамбӕрстам. Рӕсугъдӕй дӕ ныхасмӕ дезинфекци кӕныны хъуыддаг нӕ алы бон куыстмӕ фӕцӕуӕм мах дӕр гӕнӕнимӕ уыцы рӕстӕджы нӕ рацӕуӕм, дезинфекци кӕй фӕкӕнынц, фӕлӕ иу хатт дӕр нӕма федтон ӕз, цӕмӕй сӕрмагонд службӕты кусджытӕ цӕуой ӕмӕ дезинфекци кӕной. Иу хатт дӕр нӕма федтон. Иван афтӕ зӕгъы, бынатӕй бынатмӕ, дам, мӕхӕдӕг сӕ фенын, зӕгъгӕ, мах та уый дӕр нӕ федтам. О, ӕви фенын. Нырма уал. Фӕлӕ куыд уынӕм, мӕнӕ кинонывтӕм кӕсӕм, мӕнӕ зӕххы цъары иннӕ рӕтты куыд кӕнынц, уымӕ кӕсӕм. Нӕ адӕм мах ке арвыстам иннӕ бӕстӕтӕм, уыдон куыд кӕнынц, уыцы бынӕтты, уымӕ кӕсӕм, ӕмӕ уыдон алы ран дӕр пырх кӕнынц, уыцы дезинфицировать кӕнынц, кӕй зӕгъынц. Махмӕ та ӕз нӕ федтон, ер нӕм ис ахӕм дӕлӕ МЧС чи, уыдонмӕ бирӕ машинӕтӕ и, мӕнӕ пожарный ӕддӕ чи сты, дон чи ласы, уыдонмӕ чи пырх кӕны, уыдонмӕ и ЖКХ-мӕ и уыцы машинӕтӕ. Мӕ сӕ сымахы загъдау нӕ сӕ федтон, ӕмӕ пырх кӕной фӕндӕгтӕ, пырх кӕной тротуартӕ. Цӕуылнӕ кӕнынц, уымӕн ницы зонын. Мӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй уӕлӕмӕ цӕуын ис, ӕмӕ ацы хъуыддаджы мидӕг фӕстӕмӕ куы фӕлӕууӕм, уӕд мах размӕ нӕ ацӕудзыстӕм, нӕ адӕм фӕцагъд уыдзысты. Иван, бахатыр кӕмӕн ӕмӕ Тимурмӕ иу фарст ис. Тимур, ӕвӕццӕгӕн дӕ цӕст хастаис, цы хъуыддӕгтӕ цӕуы, уыдоныл, кастӕ хабӕрттӕм, дунейы кӕм цы цӕуы, нӕхи бӕстӕйы цы цӕуы. Стӕй мӕнӕ Цӕгат Кавказы республикӕтӕ мах тынгдӕр ӕндавынц, уымӕн мӕнӕ сыхӕгтӕ сты. Ӕмӕ иу рӕстӕг афтӕ уыди хабар, ӕмӕ дзы мах уыдыстӕм уӕртӕ фӕстагдӕр бынӕтты нӕ рынчынты рӕстӕй. Уый фӕстӕ цӕхгӕр ӕппӕты разӕй фестӕм. Дӕлӕ бирӕ нӕ нал хъӕуы Морты Дагестаны махӕй дзӕвгар фылдӕр адӕм кӕм цӕры, уыдон дӕр ма аййафдзыстӕм. Цавӕр зын бамбарын у махӕн абоны онг уыцы хъуыддаг ӕмӕ ӕцӕгдӕр уыцы низ сафгӕ кӕй кӕны, куыд дӕм кӕсы, цы нын нӕ фаг кӕны, цӕмӕй йӕ ӕцӕгӕйдӕр ӕххӕстӕй бамбарӕм ӕмӕ дзы раст хатдзӕгтӕ скӕнӕм ӕмӕ мауал нӕхи сафӕм, мӕнӕ Иван цы ныхӕстӕ загъта адзал, зӕгъгӕ, ёй ныл цӕмӕй ӕцӕгдӕр ма ӕрцӕуа. Ну, афтӕ мӕм кӕсы мӕ фыццаджыдӕр ирон адӕймагӕн кӕддӕриддӕр уыди уӕззау сӕрызонд. Алы хъуыддаг дӕр-иу акъахдзӕф кӕныны размӕ акодта хъуыды. Афтӕ ӕмбӕрстон ирон адӕймаджы. Хъыг макӕмӕ фӕкӕсӕд мӕ, фӕлӕ фыццагдӕр дезинфекци нын нӕ сӕрымагъзӕн скӕнын хъӕуы. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, лӕг ӕнӕхӕцӕнгарзӕй танкы бынмӕ йӕхи куы ппара, ӕрмах дӕр цӕмӕндӕр афтӕ кӕнӕм. Уыцы фӕндагыл цӕуӕм. Уыцы фӕндагыл цӕуӕм, уый тыххӕй мӕ цыма нӕм, цыма нӕм хъуамӕ рцӕуа Нӕ алыварс цытӕ цӕуы, уый уынӕм алы бон. Уӕдӕ афтӕ дзырдтам, мӕнӕ ӕз уыцы адӕмы нӕ зонын, мӕхи цӕстӕй йӕ нӕ федтон. Ныр нӕ алыварс рынчындонтӕм дӕр хауынц. Кӕй зонӕм, уыдон. Кӕй зонӕм, уыдон, хиуӕттӕ, хӕстӕджытӕ, уӕдӕ дзы бирӕтӕ нал и, бирӕтӕ, афтӕ зӕгъӕн йӕ абон. Мӕнӕ ацы дыууӕ боны мӕнмӕ дӕр дзырдтой, кӕмӕндӕр чидӕр фӕрынчын и, рынчындонмӕ йӕ къӕдзӕхыйас лӕппутӕ, ме мкусджытӕ. Ӕмӕ рынчындонтӕ дӕр нал ӕххӕссынц. Ӕууӕндын хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фыццаджыдӕр хъӕуы паддзахадыл дӕр ӕууӕндын, дохтыртыл дӕр ӕууӕндын. Абоны онг сыл ӕууӕндыдыстӕм, рынчындӕттӕм цыдыстӕм нӕ низтимӕ, нӕ цы рцыди, иу бонмӕ сыл нал ӕууӕндӕм. Сайынц, иууылдӕр сайынц. Уӕртӕ чырыны гом дӕр кӕмӕн нӕ бакӕндз, бахатыр кӕнут йӕ зианмӕ, афтӕмӕй уӕлмӕрдтӕм уыдоны афӕрсӕнт уыдоны бафӕрсӕм, уыдон нын ӕй зӕгъдзысты. Ис низ ӕви нӕй? Ӕнӕмӕнг хъуамӕ йӕ сӕрты ахизон. Алы бон хъуамӕ нӕ уынгтӕ хъуамӕ байдзаг уой нӕ рынчындӕттӕ, нӕ сывӕллӕттӕ фӕрынчын уой. Цы хъуамӕ ӕрцӕуа? Куыд, нӕ, куыд мын ӕй хъуамӕ абон алкӕуыл дӕр йӕхиуыл сӕри? Зӕрдӕ, зонд, кӕуыл хъуамӕ ууӕндон? Фыдыбӕсты хӕст куы уыди, уӕд цытӕ цыди гас Уӕрӕсейы, ӕмӕ уӕддӕр ма уымӕй зындӕр хабар никуы рцӕудзӕн, Хуыцау нӕ бахизӕд, ацы низы сӕры дӕр та ахиздзыстӕм, фӕлӕ Фӕлӕ цас, цас адӕм фесафдзыстӕм, цалынмӕ нӕм, о, цалынмӕ нӕм бахъара, уӕддӕр ма ӕрбалӕууыдыстӕм кӕрӕдзи фарсмӕ. Уӕд ма нӕ хистӕртӕм куы байхъусӕм, нӕ мадӕлтӕм, нӕ фыдӕлтӕм, уӕд нын куы фӕкӕнынц уыцы хабӕрттӕ, цы зындзинӕдты сӕрты ахызтысты, ма куыд баиу сты. Ӕртӕккӕ нӕ ӕмбарын, цы рцыди, цӕуыл низ у, ӕмӕ йӕ сдзӕбӕх кӕнын хъӕуы. Йе мӕ гӕсгӕ кӕрӕдзийы хӕрын афон нӕу. Тугдзых бирӕгътӕй фӕфыддӕр стӕм, иу хатт ма афтӕ фӕкӕс, цыма мӕнӕ сӕррайы, бӕстӕ сӕррайы. Хистӕр, кӕстӕр нал и. Афтӕ мӕнӕ, мӕнӕ ассӕстам, нӕ Сӕрсӕфӕнмӕ. Сӕрсӕфӕнмӕ нӕхӕдӕг Былмӕ цӕуӕм ӕмӕ кӕрӕдзи хъусгӕ дӕр нал кӕнӕм, баргӕ дӕр нал кӕнӕм. Нӕ цардмӕ нӕ уыйас йеддӕмӕ нӕу. Къоста куыд фыста, не знаг, дам, нӕ былмӕ фӕтӕры, фӕлӕ нӕ ныр знаг дӕр нӕ хъӕуы. Ну, знаг нӕ хъусӕм, не мбарӕм. Цыдӕр ноджы мӕнӕ уыцы ӕддӕ чи сты. Сеттӕ хуыйынц, нӕ зон, ирон куыд социалон, ой, ом дӕр Германы мӕн куы бафӕрсынц истӕмӕй, уӕд афтӕ фӕзӕгъын: мӕн не вдӕлы, мах не вдӕлы. Кусгӕ куыстыл хӕст чи у, цыфӕнды куыст дӕр уыд, йӕ хӕдзар, йӕ цӕхӕрадон уа, кӕмдӕр куыстуӕтты адӕймаг куыстыл хӕст куы уа, уӕд ӕй уыдӕттӕм ӕвдӕлгӕ дӕр. Уӕд хъуыды кӕны, мӕнӕ мӕ куыст бакӕнон, мӕ бинонтӕм ӕрбацон, дзӕбӕх мын уой, ӕнӕниз мын уой, ууыл хъуыды кӕны. Ӕндӕр зондджын адӕм гыццыл нӕй, бирӕ сты, ӕмӕ зӕгъинӕгтӕ бирӕтӕн ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ алцӕмӕн дӕр йӕхи афон и. Мӕн уал нӕхи бахъахъхъӕнӕм, нӕ уал баиу уӕм нӕ паддзахады, нӕ хицауад дӕр. Уыдон дӕр адӕм сты, удыгас адӕм. Ам ӕддӕнӕй цӕрӕнбонты цӕрынмӕ чи хъавы, мӕнӕ ничи никӕй амбулдзӕн. Тимур, афтӕ зӕгъыс, баиу уӕм паддзахадимӕ адӕм дӕр цавӕр мадзӕлттӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ уыныс уымӕн, цӕмӕй баиу уой? Адӕм дӕр сӕ хъуыды иу ӕрцӕуа паддзахадимӕ, хицауадимӕ, уымӕн ӕмӕ иууылдӕр ӕмбарӕм, нӕ? Бирӕты дӕр уырнын райдыдта, низ кӕй ис, уый, кӕй дзы сӕфынц, йе уый. Фӕлӕ ма уӕддӕр цавӕрдӕр тыхтӕ ис, ӕмӕ мӕнӕ цыма барӕй къахгӕ кӕнынц, ахӕм цавӕрдӕр ныхӕстӕ баппарынц мӕ та сызмӕнтынц. Цӕмӕ цӕуынц фыццаджыдӕр уыцы хъуыддӕгтӕ, цавӕр нысанимӕ, стӕй сын уӕддӕр куыд ис ӕрмынӕг кӕнын уыцы хабӕрттӕн? Уыдон уыдысты ӕмӕ уыдзысты. Ахӕмтӕ уыдысты ӕмӕ уыдзысты. Уый тыххӕй мӕ афтӕ хъуыды кӕнын. Ӕз ма иу хатт зӕгъын, куыстыл хӕст чи у, нӕ, уый никуы равдӕлдзӕн уыдӕттӕм. Мӕнӕ интернетты, компьютерты бадынмӕ, бон-изӕрмӕ уыцы кнопкӕтӕ ралхъив-балхъив кӕнын, нӕ, уымӕн дӕр ӕндӕр, ӕндӕр хъуыдытӕ уыдзӕн. Йӕ хӕдзарӕй куы рацӕуа, уӕд ӕм ӕндӕр цыдӕр хӕстӕ ӕвӕрд уыдзӕн йӕ разы. Уый йеддӕмӕ. Ды раст зӕгъыс, фӕлӕ йӕ куыст ӕви у цӕгдӕр. Вот цы зӕгъыс, ӕви у йӕ куыст. Ӕмӕ йӕ ппары сетмӕ. Кӕмӕндӕр йӕ куыст у, кӕмӕндӕр... Мӕ ныхса фидынц уый тыххӕй. Кӕмӕндӕр. Цӕмӕй бафхӕра, цӕмӕй фыдныхӕстӕ ракӕна. Ӕви тыххӕй ныхса Чидӕртӕ та сты вдӕлон, вдӕлон сты. Нӕ, йӕхи не ссардта царды мидӕг. Афтӕ дӕр вӕййы. Адӕймаг йӕхи не ссардта царды мидӕг ӕмӕ йӕ йон фӕнды йӕхи равдисын. Мӕнӕ йӕ куыд фӕзӕгъынц уырыссагау, самоутвердиться хочет человек. Йӕхицӕн ном скӕна, ну, цавӕр ном уа, уый бӕрӕг дӕр нӕу афтӕ. Ну, иуырздыгӕй. Ахӕмтӕ дӕр дзы ис, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ, фӕлӕ кӕдӕм цӕуӕм, цы фыдбылызтӕ ӕрцӕудзӕн, уый фӕдыл уый Тимур, мӕнӕ дӕм Людӕ цы фарст радта, уый мӕ фӕнды иугӕр абон мӕнӕ юридикон зонад хуыздӕр чи зоны махӕй, уыцы адӕймагмӕ раттын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Руслан, мӕнӕ Людӕ цы къахӕн ныхӕсты кой кӕны, ӕппын уыдонӕн сӕ рохтыл ӕрхӕцӕн никуыд ис закъонады бындурыл. Стӕй кӕд ис, уӕд ныронг уыцы куыст, мӕнмӕ гӕсгӕ, фаг парахат цӕуын нӕу. Бӕгуыдӕр ис. Ӕртӕккӕ сымах цӕй кой кӕнут? Интернеты чи фыссы, уыдон ӕмӕ закъон чи халы, уыдоны се ппӕт дӕр бӕрӕг вӕййынц, иууылдӕр сӕ зонынц. Цӕмӕ уымӕн ӕмӕ прокуратура, МВД, МВД-йы та ма ис сӕрмагондӕй иу къорд, уым бадынц программисттӕ, ма уыдон кӕсынц соцсеттӕм дӕр, интернеты, чи цы фыссы, чи кӕуыл фыссы. Бӕлвырдӕй базонӕн ис, чи зоны ма кӕд интернеты йӕ ном фыст нӕу, уӕддӕр ӕй базонӕн ис, цы хӕдзарӕй йӕ фыссы, уый дӕр ма. Ӕмӕ иу хъуыддаг базонын у, Руслан, фӕлӕ ӕфхӕрды хуызы та цы сӕ бон у, зӕгъӕм, уыцы... Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мах нӕ зонӕм, уыйӕдтӕмӕ сӕ ӕфхӕргӕ дӕр кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ чи ныффыссы исты, зӕгъӕм, интернеты чи ныффыста, кӕд мӕнӕ ацы низы кой кӕнӕм, зӕгъӕм, низы кой ракодта, ӕмӕ ӕцӕг цы хабар у, уый нӕ ныффыста, фӕлӕ йӕхи цы фӕндыдис, уый. Ома, цыдӕр фӕлитой ныхӕстӕ кӕны барӕй, цӕмӕй адӕмы сызмӕнта. Уыдонӕн ӕмбӕлы ивар, хъуамӕ ивар бафидой. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мах уый тыххӕй нӕ зонӕм. Искӕй бадӕн куы скӕниккой ахӕстоны, уӕд ӕй ӕгайдӕр айхъусиккам, телеуынынад дӕр ӕй радзурид, газеттӕ дӕр ӕй ныффыссиккой. Фӕлӕ ӕфхӕргӕ кӕнынц, бӕгуыдӕр ӕфхӕрынц, ӕз бирӕ адӕм зонын кӕй бафхӕрдтой ахӕмтӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕнӕ цӕй кой кӕны, уый иуӕй ивар фӕкӕны, мӕнӕ куыд зӕгъыс, афтӕ административон ӕгъдауӕй кӕннод юридикон ӕгъдауӕй. Фӕлӕ адӕм нӕхӕдӕг мах цӕмӕ уадзӕм, уыдонмӕ фаг куыст се хсӕн нӕ кӕнӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уый тыххӕй зынынц. Ӕфхӕрд нӕ домы, ӕхсӕнад ӕфхӕрд нӕ зонынц уыдон, ӕмӕ сын афтӕмӕй уайы. Фыдныхас ракӕнынц, сӕ ныхмӕ ничи дзуры. Мӕнӕ ис Уымӕ мӕ бафхӕрдзысты, бафхӕрдзысты мӕ, зӕгъгӕ, уымӕй ничи тӕрсы. Не, адӕмӕй хъуамӕ, ну, закъонӕй тӕрсын чи зоны, фӕлӕ адӕмӕй, адӕмӕн сӕ бон бирӕ фылдӕр у. Адӕм, ӕхсӕнадӕн йӕ бон бирӕ у, ӕхсӕнадӕн. Ӕмӕ ӕхсӕнад куы рацуа уыцы адӕмы хсӕн куы дзура, уый раст нӕу, ӕмӕ адӕмы хсӕн куы ӕфхӕра, уӕд ауи ноджы законӕй ноджы ӕфхӕрддӕр у ӕви. Куы йӕ ӕмбара, ай цы дзурон, уый мын ничи ныххатыр кӕндзӕн, уӕд ӕй алчидӕр хатдзӕн. Фӕлӕ мах ахӕм хуызы дзурӕм семӕ, ӕмӕ мӕ хъуыддаг нӕу, цыфӕнды дзурӕд. Фӕлӕ хицауадӕн дӕр йӕ бон йӕ бон цы у, ӕви кӕны, ӕмӕ хицауады фхӕрын алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр тыхджын цӕуы, ӕй дӕр уын зӕгъдзынӕн. Уымӕн ӕмӕ хицауад никуы уыдзӕни ахӕм хицауад, ӕмӕ алцыдӕр нывылгонд уа. Уый йӕхи чи амара, уымӕн дӕр нӕ рауайдзӕн. Мӕнӕ законыл нӕ архайы, йӕхӕдӕг ӕй зоны, закон дӕр алкӕй фаг нӕ комы, уым бирӕ размӕлдтытӕ и. Ӕмӕ сӕ къухтӕ басчъил кодтой, афтӕмӕй архайынц. Уӕдӕ Уӕрӕсейы хца кӕйонг мбӕлы, уымӕй фылдӕр ардӕм цӕуы республикӕмӕ. Уӕдӕ бирӕ архайдтӕ цӕуы, ӕртӕ ма бакӕсут, никуал баззади районты больницӕтӕ иуылдӕр уыдон иннӕрдӕм сӕ ну, переориентировали их. То есть архайынц, зӕрдиаг архайынц, фӕлӕ уӕддӕр фӕзындзӕн ахӕм, кӕй фаг не скуыдтай, ӕмӕ рацӕуы ӕви райдайдзӕн дын дзурын. Уый уый раст нӕу, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъуамӕ уа, мӕнӕ афтӕ кӕй фӕзӕгъынц, общественное мнение против вот этих людей. Уый куы нӕ скӕнӕм, уӕд уӕд ӕрмӕстӕй бафхӕр мӕнӕ закон ӕрцахс. Это не длинная история. Уый афтӕ нӕ зӕгъын, раст нӕ зӕгъын, уый дард фӕндаг у. Мӕнӕ ды кӕмӕй зӕгъыс, уый. Уый у дард фӕндаг. Цалынмӕ ссарай, цалынмӕ ӕрбакӕнай. Уӕддӕр хъуамӕ исчи истӕмӕй тӕрса. Уӕддӕр хъуамӕ тӕрса, уым фӕлӕ. Хорз ӕхсӕнадӕй нӕ тӕрсынц, фӕлӕ закъонӕй куы нӕ тӕрса, уӕд бынтондӕр цӕмӕ цӕуӕм, уый бӕрӕг нӕй. Мах ӕгъдау афтӕ у, ирон ӕгъдау, ӕмӕ ӕхсӕнадӕй хъуамӕ тыхджындӕр тӕрсай закъонӕй. Уымӕн ӕмӕ лӕгӕн ӕгад, ӕгаддзинадӕй мӕгуыраудӕр ницы ирон адӕмы хсӕн. Ӕмӕ ӕгад куы уай ӕмӕ ӕгад митӕ куы кӕнай ӕмӕ дын дӕ алыварс чи, чи зоны, уыдон дын дӕ ных куы къуырой, уӕд ды дыккаг хатт афтӕ нал бакӕндзынӕ. Ӕмӕ дзы ӕви нӕй, мах ӕгӕр нейтральный стӕм, мӕ хъуыддаг нӕу, ӕмӕ ауадз. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг чи у, нӕхимӕ мӕнӕ ды раст загътай, мӕнӕ сӕрӕй йӕ райдайын хъӕуы. Сӕрӕй йӕ райдайын хъӕуы, ӕмӕ сӕрӕй йӕ куы нӕ райдайай, уӕд, уӕд нӕ баиу уыдзыстӕм. Мӕ афтӕ бакӕнӕм, ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр, нӕ иннӕ фӕсивӕд дӕр ӕмбарын сын хъӕуы, се хсӕнмӕ цӕуын хъӕуы, ӕмӕ сын ӕй дзурын хъӕуы, афтӕ кӕнын нӕ хъӕуы. Уый, уый нӕ раст фӕндагыл нӕ сардаудзӕн, уый мӕгуырау фӕндаг у, ӕмӕ се хсӕн кусын хъӕуы. Ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын. Се хсӕн куыстгонд фаг куы нӕ цӕуа, уӕд афтӕ кӕндзысты, уымӕн ӕмӕ вот эти жареные факты кӕй фӕзӕгъынц, уӕртӕ уый афтӕ у, ме бафхӕр, ме иннӕмӕ баппӕрста, уый та иннӕмӕ баппӕрста ӕмӕ райдайынц кӕрӕдзимӕ раппар-баппар кӕнын уыцы хъуыддӕгтӕ. Мӕ миты къуыбарӕй дынджыр обау Дынджыр свӕййы. Ӕмӕ куыд у, ӕппынӕдзух дын исчи куы дзура, дылы дӕ, дылы дӕ, уӕд дӕхӕдӕг дӕр баууӕнддзынӕ, дылы дӕ уый. Уый, уый царды афтӕ у. Уымӕн ӕмӕ иу дын дзурой, дыккаг ме баппары, ӕмӕ хӕс хъуыддагыл дӕр кусын хъӕуы. Ӕфхӕрын дӕр хъӕуы, дыууӕ кӕрӕдзимӕ иумӕ куы нӕ уой, куы нӕ сӕ сиу кӕнӕм, уӕд дзы иу, иу фӕткӕй нӕ рауайдзӕнис уӕд. Бузныг, Иван. Гиви, кӕсын дӕм ӕмӕ цыма тынг нырхӕндӕг дӕ, цалынмӕ мӕнӕ не мдзурджытӕм хъуыстай, уӕдмӕ. Не, хъусгӕ сӕм кӕн. Хъусгӕ сӕм кӕн, бамбӕрстон ӕй. Стӕй дӕхӕдӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фӕзындтӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ федтай, мӕнӕн ныр цӕй кой кӕнӕм, уый тыххӕй. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, ды дӕ ӕрыгон фӕлтӕры минӕвар, ӕмӕ къӕмдзӕстыг нӕ фӕкӕныс иуӕй-иу хатт, кӕнӕ та гӕнӕн ис ӕмӕ арӕх ахӕм исты хабӕрттӕ фӕсивӕды раст ахорӕнтӕй чи нӕ цы хуыйны, цы нывтӕ чи нӕ кӕны, Иосы хъуыддаджы фӕстӕ къӕмдзӕстыджы ӕнкъарӕнтӕ дӕм нӕ сӕвзӕры, мыййаг, дӕ зӕрдӕйы? Ӕмӕ диссаг уый кӕсы мӕм, нӕ бон куыд у ирон адӕймаджы ӕфхӕрын. Нӕ зонын, ӕндӕр адӕмы хатмӕ куыд у, фӕлӕ мах кӕрӕдзи тынг уарзӕм ӕфхӕрын. Уымӕй ӕвзӕрдӕр нӕм ницы и. Цӕмӕдӕр афтӕ историйыл куы ацӕуай, афтӕ историйыл куы ацӕуай, Юрӕ, афтӕ нӕ хуыздӕр лӕгтыл куы рзилай, афтӕ нӕ тыхджынтыл, зондӕй дӕр. Ӕдзух алкӕуыл дӕр фӕстагмӕ къӕм бадын кӕнӕм нӕхӕдӕг. Ерыс театрӕй райдайдзынӕн. Нӕ? Ион кусынмӕ фыццаг дӕнцӕг Георги ӕрхӕсдзынӕн. Уӕдӕ нӕм Брытъиаты чызг уыди, уымӕй хуыздӕр театр ничи сарӕзта. Фӕстаг мел къӕм сӕвӕрдтам ӕмӕ йӕ ахӕстоны сбадын кодтам. Зариффӕйы зӕгъыс? Уӕдӕ. Георы театрӕй тӕргӕ ракодтам. Бибойы уавӕрты дӕр зонӕм. Ӕз куыд ӕрыгон фӕлтӕр, уый мӕ бафӕрсы фӕнд, цӕмӕн афтӕ кӕнӕм? Айразмӕ уыдтӕн сыхаг адӕм, ну, сыхӕгтӕм уыдтӕн, мӕ сӕм иу зарӕггӕнӕг и, иу. Ӕмӕ Хуыцаумӕ систой оперӕйы зарӕггӕнӕг. Мӕ йӕм кӕсы, мӕ Хуыцаумӕ систой махмӕ дуне. Мӕ хъуыды кӕнын, зӕгъын, мах цӕуыннӕ цӕмӕ кӕнӕм афтӕ. Ер афтӕ куы зӕгъом, мӕнӕ цы хабӕртты тыххӕй дзурӕм, нӕ? Уый, уый цӕгӕйдӕр тынг диссаг у. Ӕнӕ, ӕнӕуырнондзинад. Стӕй тырыса размӕ хӕссын хъуыды нӕ кӕныс афтӕмӕй. Мӕ ӕрбадтӕн мӕ хъуыды кӕнын, Ёсы хабӕртты фӕстӕ хъуыды кӕнын, зӕгъын. О, хъӕр кӕнынц ацу. Нӕ? Ӕз та цы хъуыдыйыл хъуамӕ ныхы? Цы хъуыды, мӕхимӕ та цы хъуыды и, зӕгъгӕ, нӕ? Мӕ уыдтӕн Цӕлыччы. Мӕ кӕсын, ӕмӕ Цӕлыккы аразынц ног скъола. Цӕлыччы аразынц сывӕллӕттӕн рӕвдауӕндон. Аразынц спорткомплекс. Цӕлыкк кӕцы Дзӕуджыхъӕуӕй у 10-20 километр, нӕ, фылдӕр, фылдӕр. Мӕ дзы аразынц ӕртӕ хъӕуӕн спорткомплекс, аразынц скъола, аразынц рӕвдауӕндон. Фӕрсын. Культурӕйы хӕдзар цалцӕг кӕнынц уый дӕр. Культурӕйы хӕдзар арӕзтгонд ӕрцыд. Мӕ фӕрсын, цы ма хъуамӕ уа? О, цы ма хъуамӕ уа? Ёсы скъолайы ӕз ахуыр кодтон, нӕ, 10 ӕмӕ 20 азы размӕ. Мӕ алы аз кодтой ремонт, уыди дзы стыр скъуыдтӕ, мӕнӕ афтӕ корпус иуылдӕр скъуыд. Ныр дзы аразынц ног скъола. Уӕдӕ иу хатт ома фарстатӕ раттын хъӕуы дӕхимӕ. Цалынмӕ тырыса размӕ хӕссай ӕмӕ хъӕр кӕнай, мӕнӕ Тимур куыд загъта, уӕдмӕ гыццыл ӕрбад мӕ хъуыды акӕн. Иу хатт ме мбал бахаудта больницӕмӕ, уӕртӕ Южныйы больницӕйы ӕрдӕм. Мӕм куы ссыдтӕн, уӕд зӕгъын, ардӕм адӕймаг ӕнӕнизӕй ӕрбацӕудзӕн мӕ фӕстӕмӕ рынчынӕй ацӕудзӕн. Ахӕм уавӕр уыди. Ныр ӕй зонгӕ дӕр ничи бакӕндзӕн. Мӕ ӕвзӕр ссарын адӕймагмӕ ӕнцондӕр у, йӕ хорз хабӕрттӕ нӕ бон дзурын нӕу. Ёмӕ ӕвзӕрдӕр нӕм ницы ӕвӕццӕгӕн. Стӕй мӕнӕ ацы низы тыххӕй та, чи зоны, мӕн дӕр фыццаг нӕ уырныдта. О, фыццаг Чи зоны, видӕ нӕ уырныдта? Нӕ мӕ уырныдта. Фӕзынди. Хӕрздӕнцӕг. Нӕ мӕ уырныдта, ӕз дын ӕй зӕгъын, цӕуын нӕ мӕ уырныдта, уымӕн ӕмӕ ӕвӕрдтон спектакль хъуамӕ рацӕуа, мӕнӕ хъуамӕ рахиза, премьерӕ нӕм хъуамӕ уа. Мӕ мын дзурынц, ӕхгӕд баййафдзӕн алцыдӕр. О, мӕ миддуне иууылдӕр уыдис ой ныхмӕ. Сценӕйыл. О, мӕ миддуне иууылдӕр ой ныхмӕ уыди, фӕлӕ акӕс-ма. Мӕ дӕр афтӕ дзырдтон, аухезӕн иу зонгӕ дӕр мын дзы куы нӕ и. Фӕлӕ ныр уынын мӕ зонгӕтӕ, мӕ зонгӕты зонгӕтӕ. Ис мын ӕмбӕлттӕ, кӕдон кусынц больницӕйы, мӕ дзурынц, больницӕтӕ едзаг сты. Ома мӕн фӕсайынцӕн, нӕу, цӕмӕн мӕ сайынц Ерман? Мӕ дӕм ӕрбадзурдзӕн, дӕхи хъахъхъӕн, дӕ мады бавӕр, дӕ фыды бавӕр. Ӕмӕ йӕ райдтон ӕмбарын, цӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм дуг ӕркодта, нӕ, мӕ цӕгӕйдӕр фыццаг ахъуыды кӕнын хъӕуы. Мӕ кӕрӕдзи бавӕрӕм. О, чи зоны, стот иууылдӕр раст уыдзыстӕм. Иууылдӕр уыдзыстӕм раст. Ӕз нӕ дзырдтон, ӕз раст уыдтӕн, о, ды раст уыдтӕ, мӕ цы? Исты дзы раздӕхдзынӕ фӕстӕмӕ? Ёсы низы ныхмӕ дӕ бон исты у нӕу. Гыццыл бавӕрын хъӕуы, кӕрӕдзи бавӕрӕм, гыццыл бабыхсӕм. Тӕккӕ алкӕмӕн дӕр зын у. Уӕдӕ, уӕдӕ йӕ зӕгъон аивады кусджытӕн куыд зын у, уый? Алкӕмӕн дӕр зын у. Тыкки зӕгъдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн. О, Гиви, ацы хъуыддаджы цы кӕнӕм, дарддӕр цы аразгӕ, ууыл та ныхас кӕндзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ ӕмӕ нӕ ахсджиаг ныхас. Тимур, фӕстӕмӕ мӕ дӕумӕ фӕнды раздӕхын. Ӕрдӕбон нӕ программӕйы фыццаг хайы ахӕм ныхӕстӕ загътай, зӕгъгӕ, куыстыл хӕст чи нӕу, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ӕвдӕлы социалон хызӕгты дӕр алыхуызон хахуыртӕ фыссынмӕ. Ӕмӕ иугӕр сымах ахӕм рӕстӕг ӕркодта, уӕд сымахӕн уӕ куыст ныкъкъуылымпы ис, ӕз ӕй куыд зонын, афтӕмӕй. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, Цы уавӕр сты ныртӕккӕ уӕ театры кусджытӕ, стӕй уӕм цӕрӕгойтӕ дӕр ис, уыдон та? Ныртӕккӕ ахӕм уавӕр стӕм, лӕууӕм, кусджытӕ ауагътам. Ныууагътон ма дзы цалдӕр лӕппуйы артисттӕй. Хсӕв бӕхтимӕ чи баззайы, сӕ кӕсын сӕм хъӕуы, хӕринаг сын дӕттын хъӕуы, сыгъдӕг кӕнын сӕ хъӕуы. Рауадзӕм сӕ, бон дыууӕ бӕхы рауадзӕм афтӕ нӕ кӕртмӕ, цӕмӕй се уӕнгтӕ айвазой. Тыххӕй Уый ӕнӕмӕнг хъӕугӕ хъуыддаг у, нӕ Тыххӕй ма ӕртыгай азтӕ сыл цӕуы, нырма ӕргом бӕхтӕ сты, сӕ хъару сӕхимӕ, змӕлын сӕ хъӕуы, бон-изӕрмӕ лӕууынц, хсӕв дӕр лӕууынц, адӕймагӕн дӕр ма куы нӕу йӕ бон уыд бӕх бӕх у, уый змӕлынӕн райгуырди. Ӕмӕ ног бӕхтӕн сты иууылдӕр мӕ тӕригъӕд сты, фӕкъуылымпы, фӕкъуылымпы нӕ куыст. Мӕнӕ Хуыцауы фӕндӕй улӕфынмӕ ауадздзыстӕм адӕм ӕмӕ Хуыцауы фӕндӕй мӕнӕ нӕм нӕ хицауад фӕкастысты, министрад дӕр ма хъуамӕ мӕнӕ сӕрды нын репетиционный ангар аразын райдайой. Ӕмӕ уӕд ӕрдз дӕр нӕ нал хъыгдардзӕн, тӕккӕ къӕвда куы рауары, уӕд мӕйгӕйттӕ лӕууӕм, доны бын фӕвӕййӕм. Фӕлӕ нӕм фӕкастысты, нӕ бӕхтӕ дӕр баивтам, ӕнӕ уыцы ангар дӕр тагъд аразын райдайдзыстӕм, ӕмӕ уӕд нӕ репетицитӕ кӕй хонӕм, уыдон къуылымпы нал ӕййафдзысты мӕнӕ бон кусӕн уыдзӕн. Тынг зын у, артист куы нӕуал змӕла, адон уӕддӕр сӕ куыст фезмӕлдимӕ баст у ӕмӕ алы бон дӕр кодтой репетици, мӕнӕ Гевиимӕ дӕр сцен движений, кафт, бӕхтыл ӕвиппайды ӕрлӕууыдысты мӕ мӕм дзурынц, кӕд рацӕудзыстӕм, тыхсӕм, нӕ бон нал у. Хуыцауы фӕндӕй кӕд рӕстӕг аивид, кӕд нӕ фӕхуыздӕр уаид рӕстӕгмӕ рацӕуӕм куыстмӕ. Гиви, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, афтӕ йӕ нымайыс, ӕмӕ ирон театрӕн 2012 аз сӕфтыл нымад у? Арф ныхъхъуыды кодтай, уый бамбӕрстон. Нӕ, сӕфтыл ӕй нӕй нымайӕн, фӕлӕ йын стъӕлф нӕ сӕвӕрдтам. Цы пълӕнттӕ нӕм уыди, уыдон ахӕй дӕр нӕ сӕххӕст кодтам. Стӕй нӕ спектакль нӕ рауагътам, премьерӕ нӕ ахъаздзыстӕм, куыстам Ричард ӕртыккӕгыл, ӕртыккӕгӕмыл мӕ нӕ рауагътам. Афтӕ дӕр ныртӕккӕ дӕр декорацитӕ афтӕ лӕууынц, уырдӕм цӕугӕ дӕр ничиуал кӕны театрмӕ. Театры кусджытӕн зын цӕмӕй у, уымӕн ӕмӕ иууылдӕр сабыргай кусын куы райдайой, уӕд пӕтыфӕстагмӕ скусдзысты театртӕ. Иууылдӕр скусдзысты, уӕдӕ рӕстӕг фӕуыдзӕн, айдӕр та фӕуыдзӕн ацы рӕстӕг. Фӕлӕ театртӕ скусдзысты пӕтыфӕстагмӕ. Мӕ куыд кусдзысты, уый нырма нӕ зонын. Ӕртӕккӕ ацы мӕнӕ адӕм нӕ, тарст адӕм куыд бацӕудзысты театрмӕ. Уый тыххӕй зӕгъын, канд адӕймаг иунӕг йӕхиуыл хъуамӕ ма хъуыды кӕна. Бирӕ стӕм, нӕ? Мӕ алкӕй дӕр фӕнды цы цардӕй цард, иу цардмӕ раздӕхын, мӕ гыццыл бабыхсын хъӕуы. Гыццыл кӕрӕдзиуыл фӕхӕцӕм, кӕрӕдзийы бамбарӕм ӕмӕ, ӕмӕ уӕд тагъддӕр рахиздзыстӕм куыстмӕ. Ер мӕнӕ аивады кустӕ чи сты, уыдон канд театралон зарплатӕйы нӕ куыстой, кӕс-ма. Ресторанты зарыдысты, чындзӕхсӕвты зарыдысты, кафыдысты, уӕдӕ концертон деятельность сӕм уыди, нӕ? Уыдон иууылдӕр уыдысты сӕ ӕрвылбон къӕбӕры фаг ӕхца, ныр уыдон нал сты. Мӕ уыцы цардмӕ раздӕхын хъӕуы. Цӕмӕй уырдӕм раздӕхӕм, уый тыххӕй та нӕ баууӕндын хъӕуы, цӕмӕй ацы ӕвзӕр низ ис, ӕмӕ гыццыл кӕрӕдзи бавӕрӕм. Цас ыл фылдӕр не ууӕндӕм, уыйас дарддӕрӕй дарддӕр кӕны. Ӕмӕ тыхджынӕй тыхджындӕр. Тыхджынӕй тыхджындӕр дарддӕрӕй дарддӕр ме ахӕццӕ кӕндзыстӕм ортӕ сентябрмӕ, октябрмӕ. Гиви, ерда афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ адӕм тарстысты иуӕй нӕ, иннӕмӕй та мах уынӕм, ма адӕм сты стырзӕрдӕ. Китайы куы райдыдта эпидеми ӕмӕ куы ныффидар кодтой мын ахӕм уавӕри, ууыл фӕбадтысты хӕдзары 77 боны. Ӕнӕ хъыпп-сыппӕй, ӕнӕ ницӕмӕй, ныр дӕр ма эпидеми систой, фӕлӕ ныр дӕр ма уыцы маскӕтӕ дарынц ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Руслан, уый фӕдыл мӕ фӕнды дӕу бафӕрсын. Цы нӕ фаг кӕны не хсӕнадӕн, цӕмӕй барадон ӕгъдауӕй зӕгъӕм нӕ, цӕмӕй сӕм иу сӕ химбарынад уа ӕмӕ канд дӕхи бахъахъхъӕныл нӕ, фӕлӕ дӕхиуӕтты, дӕ алыварсы, уымӕн ӕмӕ уыдонӕн дӕр ды дзуапп дӕттыс ӕмӕ дын цавӕрдӕр хӕстӕ ӕмӕ бартӕ ис. Цы нӕ хъыгдары уыцы ӕмбарынад, цӕмӕй нӕхимӕ рцӕуа ӕмӕ нӕ ахастдзинад фендӕр уа? Зонӕм, ацы фарстайӕн юридикон ӕгъдауӕй дзуапп нӕ ратдзынӕн. Цӕмӕн уымӕн ӕмӕ бардзырдтӕ ӕмӕ закъӕттӕ уӕйбӕрц сты ӕртӕккӕ, ӕмӕ сӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый чи хъахъхъӕны, уыдон дӕр сӕ нал зонынц, уӕйбӕрц сты. Ӕз уын ӕй зӕгъын, куыд алы бон чи кусы адӕмы бартӕ хъахъхъӕныл, амалгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныныл, ахӕм адӕймаг. Фарстайӕн дзуапп ӕндӕр хуызы раттын хъӕуы. Ирона, кӕд Ирыстоны кой кӕнӕм, уӕд ирон адӕм рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр иунӕг ныхас нӕ мары нӕ адӕмы. Уыцы ныхас афтӕ у. Мӕ ды мӕнӕй цӕмӕй хуыздӕр дӕ, мӕнӕй цӕмӕй лӕгдӕр дӕ. Абон ацы телестудийы мӕнӕй ӕрыгондӕр нӕй, фӕлӕ бауырнӕд, чи нӕм кӕсы ӕртӕккӕ, уыдонӕй бирӕ адӕм разындзӕн, афтӕ чи зӕгъа, мадон та чи сты? Ер мӕнӕ Гиви радзырдта, ӕмӕ Гиви мӕнӕн чи у? Гиви мӕнӕн зонд цы амона, ацы мӕ дӕ хӕдзары бауынаффӕ кӕн, мӕнӕн цы уынаффӕ кӕныс, зӕгъгӕ. Мӕ уыцы ныхас, ома нӕ кӕрӕдзимӕ кӕй нӕ хъусӕм, уӕлдайдӕр сын нӕу бирӕ адӕмӕн, хистӕр дын ӕй загъта ӕви дын ӕй ӕрыгон загъта, уый дӕр сӕм нымады дӕр нӕу бирӕ адӕммӕ. Уыцы ныхас нӕ мары. Уымӕн та ис, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бамбарын цы хуызы. Рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр мӕгуыр лӕгыл дур хӕрдмӕ тулы. Ӕмӕ адӕм, хуымӕтӕг адӕм чи сты, кусой ӕви хӕдзары бадынц ӕмӕ хӕдзары куыстытӕ кӕнынц, уый бӕрц уӕлдай нӕу. Фӕлӕ сӕ нӕ уырны закъоны тых, нӕ сӕ уырны паддзахады тых. Уымӕн ӕмӕ кӕсынц соцсеттӕ, кӕсынц интернет, кӕсынц телеуынынад. Уӕдӕ сыхӕгтӕ дӕр сын и. Ирыстон армы тъӕпӕны бацӕудзӕн, мӕ иууылдӕр зонынц. Ӕмӕ бирӕтӕ кӕсынц, цыма паддзахадон органты чи кусы, уыдон адӕмы бартӕ куы фхӕрой, адӕмӕн зындзинад куы вдисой, адӕймаг исты зындзинад куы разына йӕ царды мидӕг ӕмӕ, зӕгъӕм, тӕрхондонмӕ бацӕуын бахъуыдис рӕстдзинады фӕдыл, ӕмӕ тӕрхондон рӕстдзинад куы не ссара, уӕд ӕй закъоны тых ницы хуызы бауырндзӕн. Ӕз ам уый гуырысхойаг хабар нӕу, мӕхицӕй уын дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн. Ирыстонмӕ арӕх не ссӕуын мӕ куысты фӕдыл. Фылдӕр ссӕуын мӕнӕ мӕ къабӕзты мӕ бинонты фенон, зӕгъгӕ, уый тыххӕй кӕнӕ та уӕртӕ хӕхтӕм ацӕуын ӕмӕ баулӕфон. Фӕлӕ хаттӕй-хатт афтӕ рауайы, мӕ куысты фӕдыл ссӕуын тӕрхондоны, искӕй бартӕ мӕ бахъахъхъӕнын фӕхъӕуы амалгӕнджытӕй. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕ дӕс ссыдӕй фараст хатты кӕнын ам Ирыстоны хӕрд. Ӕмӕ уый ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ ӕз мӕ куыст ӕвзӕр зонын. Уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсемӕ куы бахауы хабар, уӕд ӕй уым ӕмбулгӕ кӕнын Мӕскуыйӕ. Фӕлӕ ам Ирыстоны та мӕм ӕрхъусӕг нӕ вӕййы. Ӕмӕ ӕз цы адӕмы бартӕ хъахъхъӕнын тӕрхондӕтты, уыдон уый куы фенынц ӕмӕ рӕстдзинад не ссардтой, уӕд сӕ паддзахады тых дӕр нӕ бауырндзӕн ӕмӕ сӕ закъоны тых дӕр нӕ бауырндзӕн. Уымӕй уӕлдай та ма ай-гъай кӕсынц ӕмӕ рӕстдзинад нӕ арынц ӕмӕ мӕнӕ мӕ хуызӕттӕй дӕр зӕгъдзысты, мӕ ды мӕнӕй цӕмӕй лӕгдӕртӕ, кӕд ӕмӕ бацыдтӕ тӕрхондонмӕ мӕ хъуыддаг нӕ сарӕзтай, зӕгъгӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ой тыххӕй абон адӕм адӕмы нӕ уырны, нӕдӕр телеуынынадӕй цы дзурынц, уый, нӕдӕр газетты цы фыссынц, уый. Диссаджы ныхӕстӕ. Мӕ та ам ногӕй фарст сывзӕры, мӕ цы кӕнгӕ у? О, ӕцӕгӕйдӕр. Ӕмӕ фарстытӕ? Дыууӕ мӕйы размӕ ссыдтӕн, бахатыр кӕнут, уӕ разӕй рагӕпп ластон, фарстайӕн дзуапп радтӕн. Ӕз дыууӕ мӕйы размӕ ссыдтӕн ардӕм Ирыстонмӕ, низӕй нӕ ралыгътӕн, фӕлӕ афтӕ рауади мӕ нӕхимӕ ссыдтӕн ӕмӕ дарддӕр та мын атӕхыны фадат фӕсарӕн, фылдӕр фӕсарӕнты цӕрын. Мӕ мын уырдӕм атӕхыны фадат нал уыдис, уымӕн ӕмӕ хӕдтӕхӕг дӕр нал тахти. Ма баззадтӕн мӕ алы хуызы дӕр кастӕн мӕ нӕдӕр интернеты мӕ бон нӕ уыди ссарын, нӕдӕр телеуынынады нӕ фехъуыстон, нӕдӕр ӕз газеттӕ, нӕхимӕ газеттӕ фыссӕм мах ӕмӕ ӕз газетты дӕр нӕ федтон, мӕнӕ иу хъуыды куыд ныффыссой иууылдӕр афтӕ. Иууылдӕр фыстой алыхуызон ныхӕстӕ. Чи фыста, мӕнӕ, дам, Дзӕуджыхъӕумӕ бацӕуӕн нӕй, зӕгъгӕ, ӕз Джызӕлы цӕрын, мӕ, дам, Дзӕуджыхъӕумӕ ацӕуӕн нӕй, ӕз ӕй фехъуыстон мӕ хистӕртӕй. Цӕуинаг уыдтӕн ӕмӕ. Уӕддӕр мӕхи фӕнд атардтон, сбадтӕн, хӕдтулгӕйы рацыдтӕн Дзӕуджыхъӕумӕ, тынг дзӕбӕх бацыдтӕн, ӕндӕр мӕ уромӕг фӕци. Чи ныффыста, иунӕг дукани дӕр нӕ кусы, зӕгъгӕ. Тынг дзӕбӕх бацыдтӕн ӕмӕ дуканитӕ дӕр куыстой. Ӕппӕтӕй стылдӕр цы дуканитӕ ам Ирыстоны, уыдон иууылдӕр куыстой. Къаддӕр дуканитӕ чи сты, уыдон дӕр райдыдтой кусын. Иууылдӕр кодтой кусгӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ аххосаг ӕз нӕ агурын, стӕй уӕд фауты дӕр никӕуыл ӕвӕрын, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уый журналистты аххос у. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ журналисттӕ, телеуынынад ӕмӕ газеттӕ иу хъуыдымӕ куы рцыдаиккой, мӕнӕ йӕ афтӕ фыссӕм, зӕгъгӕ, уӕд паддзахадӕн феххуыс уыдаид уый. Уый нӕ фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ та ӕгӕр бирӕ систы мӕнӕ блогертӕ кӕй хонынц, уый, ӕмӕ ӕз фӕраздӕрон мӕ хъусынгӕнинаг фехъусын кӕнын, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ не сбӕлвырдгӕнгӕйӕ фехъусын кӕнынц, мӕ рапарахат кӕнынц социалон хызты. Уый мӕнӕ Гивисӕй кой кодта, ӕмӕ цӕмӕй нӕ лӕгдӕр дӕн, зӕгъгӕ. Иуӕй нӕ бады Ирыстоны цӕрджыты, ӕвӕццӕгӕн, историон ӕгъдауӕй нӕ туджы, ӕмӕ нӕ кӕд уый дӕр нӕ уадзы цавӕрдӕр раст къахдзӕфтӕ кӕнын, иудзинадмӕ куыд ӕрцӕуӕм ӕмӕ нын иу хъуыды ӕмӕ иу зонд куыд уа иумӕ. Стӕй ма, стӕй ма, Иван, мӕнӕ Людӕ цӕй кой кӕны, историон ӕгъдауӕй нын афтӕ ныффидар ис, ӕмӕ бӕлӕстӕм куы акъул вӕййы, уӕд дам ма уый дӕр йӕ сыхагыл бакъул кӕны йӕхи, зӕгъгӕ, куы фӕцӕйфӕлдӕхы, уӕд. Не хсӕнад ныртӕккӕ афтӕ арӕзт у, ӕмӕ Цы ӕгъдӕуттӕ ныффидар не хсӕн рагӕй-рӕгмӕ, уыдон ӕнӕ адӕмӕй, ӕнӕ сыхагӕй, нӕхион ӕнӕ къабазӕй бакӕнӕн нӕй. Абон мах сидӕм, цӕмӕй ма ӕмбырдтӕ кӕнӕм, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ цавӕрдӕр дӕрддзӕг дарӕм ӕмӕ хӕстӕг ма цӕуӕм кӕрӕдзимӕ, цӕмӕй гамхудтӕ нӕ уӕлӕ дарӕм. Фӕлӕ дӕм куыд кӕсы, зӕгъӕм, уӕ фарн бирӕ зиан ӕрцыди, зӕгъӕм, Ёсы ран йӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ адӕмы сӕрызонды адӕмы сӕрызондӕй куы кӕсӕм, уӕд фидауынц, ӕви сӕ нӕхи сӕрты, нӕхи тыхы, нӕхи сӕрызонды сӕрты ахизын хъӕуы, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр уыцы хъуыддаг бакӕнӕм ӕмӕ цавӕрдӕр ӕгъдӕуттыл нӕ къахӕй дӕр ныллӕууӕм, уӕддӕр низ ма руадзӕм. Уый цӕгдӕр ахсджиаг ныхас у ирон традициты хсӕн, уымӕн ӕмӕ махмӕ фыдӕлтӕй абоны онг баззади, куы фӕзиан вӕййы лӕг, уӕд чидӕриддӕр ӕй фехъусы, хъӕргӕнӕг куы нӕ уӕддӕр иуылдӕр цӕуынц, цӕмӕй йын йӕ фӕстаг бонтӕн зӕгъой хӕрзбон. Фӕлӕ ахӕм рӕстӕг абон ӕркуырдта рухсаг уӕт, абон ме мгусӕг дӕлӕ Ӕрыдоны Агнаты Георги амарди. Ӕндӕрӕбон та бавӕрдтам нӕ председатель комиссии этой приемной комиссии ГМИ доцент Созаевы афтӕтӕ, мӕ алыварс афтӕтӕ уынӕм. Ӕмӕ равзӕрстам цалдӕр лӕджы ӕмӕ арвыстам уыдон сӕ дардӕй сӕ хъуыддаг скодтой, батӕфӕрфӕс кодтой ӕмӕ рацыдыстӕм фӕстӕмӕ. Ӕз уый зӕгъын мӕ хъавын, ӕмӕ ахӕм хъуыддаг куы рцӕуа, Хуыцауӕй ма уадзӕд, фӕлӕ нӕ ӕрцӕугӕ нӕй, абонӕй мах уынӕм, цы ӕрцӕуы, лӕгӕн нӕ мӕлгӕ нӕй, куы райгуыры, уӕд хъуамӕ мӕлгӕ дӕр акӕна. Ӕмӕ кӕрӕдзи ацы хъуыддаджы дӕр хъуамӕ бамбарӕм. Бӕргӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ куы скӕниккам, алкӕй дӕр фӕнды, фӕлӕ абон уыцы хъуыддаг куы кӕнӕм, уӕд мах кӕнӕм иннӕтӕн нӕниз чи у, уыдон гуырысхо кӕнӕм сӕ нӕниздзинад, уымӕн ӕмӕ уыцы адӕм бамбырд вӕййынц, мӕ куыд уынын, афтӕ уӕртӕ сунжиаг дӕн. Ӕмӕ бацӕуын, йын сунжийӕн йе рдӕг дам рынчын у. Уыдон хъӕбыстӕ кӕнынц, батӕ кӕнынц. Мӕ афтӕтӕй куы уа, уӕд фыддӕрӕй-фыддӕр кӕнын ис. Ӕмӕ чи не мбары, мӕнӕ раст зӕгъынц, мӕнӕ чи дзуры, уыдон. Мах ирӕттӕ стӕм ӕмӕ хъуамӕ ӕмбарӕм, ӕвйас сӕрызонд нӕ уа ӕмӕ хъуамӕ хатӕм, ӕмӕ цы кӕнӕм, уый мӕгуыраудзинадмӕ куы сайа нӕ нацийӕн, уӕд уыдон иуварс акӕнын хъӕуы, ӕмӕ кӕнын хъӕуы ӕндӕр хуызы. Уымӕн нӕ уӕвгӕ нӕй, ӕндӕр хуызы йӕ скӕнын хъӕуы. Мӕ уыцы ӕндӕр хуызы та, ӕвӕццӕгӕн, равзарын хъӕуы адӕмы хсӕн, ме куыд кӕнын хъӕуы. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлдӕн, мӕ уыцы бынат кӕм уа, уыцы бынат дӕр хъуамӕ уа пырхгонд, уыцы едӕй, мӕнӕ буаргъӕдтӕй. Буаргъӕдтӕй. Уыцы буаргъӕдтӕй хъуамӕ пырхгонд уа, уымӕн ӕмӕ адӕмӕн нӕ бамбырдгӕнгӕ нӕй, уӕддӕр знон дӕр дзы уыдысты иу 105 лӕджы. Ӕмӕ раз афтӕ уайы, уӕд нӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ нӕхи хъахъхъӕнӕм. Ӕмӕ ма кӕй уадзӕм нӕ маскӕйы дӕр уыцы бынатмӕ. Уыцы хъуыддӕгтӕ иуылдӕр хъуамӕ ӕхсӕнад, мӕнӕ райсӕм стыр ныхас, ӕви хъуамӕ уыцы хъуыддагыл фидарӕй ныххӕца ӕмӕ зӕгъа, мах уыцы ран стӕм ахсджиагдӕр ӕмӕ куыд зӕгъӕм, афтӕ куы нӕ кӕнат, уӕд уыдзӕнис мӕгуырау, уӕд бафхӕрдзыстӕм адӕмы хсӕн, хъоды уыл бакӕндзыстӕм, афтӕтӕ. Фӕлӕ куыд ӕй кодтам гъеныронг, уымӕн кӕнӕн нӕй. Уый, уый раст нӕ уыдзӕни, уый мах ноджы йӕ тыхджынӕй тыхджындӕр кӕнӕм нӕ низ. Мах ыл фӕстӕмӕ хӕцынмӕ хъавӕм. Иван, мӕ та бахатыр кӕ, афтӕ зӕгъджытӕ нӕ фӕзындзӕнис ӕмӕ мӕнӕй цӕмӕ хъуамӕ райдайой? Значит, афтӕ чи зӕгъа, уый, ӕвӕццӕгӕн, йӕхиуыл хъуыды кӕны ӕрмӕстдӕр, иннӕтыл нӕ хъуыды кӕны. Ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын. Мӕ уый раст нӕу. Мӕнӕ хӕрын кӕд мӕм исчи хъусы, уӕд мӕм байхъусӕд. Ӕз хистӕр дӕн, мӕнӕ ам чи дзуры хӕудонӕй. Мӕ уын зӕгъын, бирӕ адӕм ӕрцӕудзӕн, уымӕй мард кадджын уыди кӕддӕриддӕр, фӕлӕ ныртӕккӕ уымӕй кадджын нал уыдзӕн, фӕлӕ наоборот фӕуыдзӕн афтӕ ӕмӕ ӕлгъыстаг фӕуыдзӕн мард. Уый тыххӕй ӕлгъыстаг фӕуыдзӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ фӕдыл чи рцыдис, уыдонӕй исчи куы фӕрынчын уа, уӕд алчидӕр афтӕ зӕгъдзӕни, уым куы нӕ уыдаин, уӕд нӕ фӕрынчын уыдаин. Уый мӕ зӕрды зӕгъын и. Дыккаг фарста, мӕн дӕу фӕстӕмӕ, дӕу ныхӕстӕм хъуамӕ раздӕхон. Мӕ зӕрдӕм, мӕ зӕрдӕм фарста раттын уыди, афтӕ загъта, дӕс хъуыддагӕй дыууӕ хъуыддаг йеддӕмӕ ам не скодтон. Уӕд цӕй аххос у, цы зӕгъыс? Кӕд дӕ раст бамбӕрстон, уӕд дӕс хъуыддагӕй, дам, фараст хатты хӕрд кӕнын. Хӕрд кӕнын, о, фараст хатты. Цы хабар у, цы зӕгъыс, уӕд цӕмӕн афтӕ уайы? Уӕдӕ выходит, Уӕрӕсейӕ раст кӕнынц, амӕй зылын кӕнынц. Ам иу стандарт и, уым иннӕ стандарт и. Закон ам дӕр ам и, уым дӕр афтӕ у. Цӕй аххос у, зӕгъ-ма йӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕ зӕрдӕйы цыдӕр ис, кӕннод чидӕр иу хуызы хъуыды кӕны, уым та куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъуыды кӕнынц. Кӕйдӕр аххос у, уый, уый нӕ мӕнгӕй. Афтӕ кӕйдӕр аххос у, кӕй аххос? Ӕз тӕрхонгӕнӕг нӕ дӕн, ӕмӕ йын тӕрхонгӕнджыты куыстӕн мӕ бон фаутӕ ӕвӕрын нӕу, куыд юрист, афтӕ. Фӕлӕ аххос, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ куыст сын бирӕ ис, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъуыддагмӕ лӕмбынӕг не ркӕсынц, нӕ байхъусынц адӕммӕ, мӕ раст тӕрхон нӕ рахӕссынц. Мӕ бон зӕгъын у, раст тӕрхон нӕ хӕссынц, уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсемӕ куы ацӕуӕм, Мӕскуыйы сӕйраг тӕрхондонмӕ хъуыддаг куы бахӕццӕ вӕййы, уӕд уым фӕстӕмӕ хъуыддаг раздахынц, ома ӕз раст уыдтӕн, зӕгъгӕ, мӕхицӕй Руслан, ма Уӕрӕсейы сын уӕд къаддӕр куыст и, афтӕ уайы? Ӕвӕццӕгӕн ма сын куыст дӕр бирӕ ис, фӕлӕ сын ӕххуысгӕнджытӕ дӕр фылдӕр ис. Ӕрыгон фӕсивӕд дзы бирӕ и. Ӕфхӕрд нӕ кӕнынц уыцы адӕм, афтӕ раст чи нӕ бакодта, йын скон судья ӕмӕ иу хатт нӕ бакодтон, дыууӕ хатты, ӕртӕ хатты, дӕс хатты, уӕд мӕн ӕфхӕрын нӕ хъӕуы, уӕд мӕнӕн цы ми кӕнын хъӕуы? Бахатыр кӕ, фӕлӕ дам халон халоны цӕст нӕ къахы. Тӕрхонгӕнӕджы бафхӕрын йӕ бон ӕрмӕстдӕр тӕрхонгӕнджыты къамисӕн. Ӕмӕ уыдон та стӕм хатт бафхӕрынц тӕрхонгӕнӕджы. Раст тӕрхон куы нӕ рахӕссы, уӕддӕр. Иу хъуыддаг ма, Люда, бахатыр кӕн. Руслан, ӕрдӕбон афтӕ загътай, фӕсарӕнты, дам, цӕрын ӕмӕ кӕд сусӕггаг нӕ уӕд цавӕр бӕстӕйы кой кодтам? Цалдӕр бӕстӕйы вӕййын Итали, Испани ӕмӕ Голланди. Ага, бамбӕрстон дӕ. Хорз, мӕнӕ абон мах цӕй кой кӕнӕм, зӕгъӕм, адӕм нӕ хъусынц, адӕм афтӕ зӕгъынц, мӕн дӕ закъон хъӕугӕ дӕр нӕ кӕны, ницы мын акӕндзынӕ, ма мӕ дзы тӕрсын кӕ, зӕгъгӕ. Зӕгъӕм, уыцы хъуыддӕгтӕ уыцы бӕстӕты ӕрцыдысты ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр чидӕр афтӕ загъта, йе цы хуыйнынц полицӕйы кусджытӕн, йе ндӕр цавӕрдӕр барадон хъуыддӕгтӕн. Уыдонӕн нӕ дӕм хъусын, ныууадз мӕ иу ран ӕмӕ ацы мӕ дӕ куыст кӕ ӕмӕ сурӕй ацу, зӕгъгӕ, цы йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы уӕд? Уыдонӕн дӕр ивар, ивар сӕ, фӕивар сӕ кӕнынц, чи нӕ байхъусы уыдоны, фӕлӕ уый дӕр стӕм хатт. Фылдӕр адӕм сты уӕздан. Уӕздан сӕ мидӕг, зӕгъӕм, паддзахадон органтӕй милицӕ уа кӕнӕ исти сӕм куы бацӕуы ӕмӕ сын куы бауайдзӕф кӕны, уӕд сын уайдзӕф дӕр уӕзданӕй фӕкӕны. Ома, уӕхимӕ байхъусут, уавӕр тынг зын уавӕр у, ӕмӕ уӕхи бахъахъхъӕнут, уӕ хӕдзӕрттӕм ацӕут, уӕ хорзӕхӕй, зӕгъгӕ. Сӕ разы ничи рлӕууы ӕмӕ сын сӕ къухтӕ сын ничи ӕрзилы, нӕмгӕ сӕ ничи кӕны уӕ хӕдзӕрттӕм, мигътӕй сӕ ничи тӕры сӕ хӕдзӕрттӕм. Ӕз та Тимур афтӕ загъта, куыст кӕмӕн нӕй, уыдон интернеты бадынц, зӕгъгӕ. Мӕнӕн куыст тынг бирӕ, фӕлӕ мӕ куыст ӕртӕккӕ иуылдӕр интернеты уылты. Мӕ ӕз кӕсын адӕммӕ, Уӕрӕсейы цы цаутӕ цӕуы, уый. Мӕ бирӕ хатт ахӕм фенын алыхуызон видеотӕ интернеты. Ӕмӕ адӕм исти ӕддӕмӕ куы рацӕуы, уӕд мӕнӕ милицӕ чи у, уыдон сӕ цыдӕр ӕвзӕр ӕфхӕрд сӕ кӕнынц. Мӕнӕ раст цыма хуылмӕ сын рацӕуы, хуылмӕ, уымӕн ӕмӕ милицӕйы чи кусы, уыдон цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ банхъӕлдтой ӕмӕ сын ӕртӕккӕ ӕгӕр стыр бартӕ ӕвӕрд ис, ӕмӕ уыцы бартӕм гӕсгӕ сӕ бон у ма адӕймаджы бафхӕрой, зӕгъгӕ. Уӕзданӕй хъӕуы алцыдӕр кӕнын. Руслан бахатыр кӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ Тимур раст нӕ бамбӕрстай, уый ӕндӕр ӕгуыст адӕмы кой кодта. Уый мӕнӕ бон-изӕрмӕ мын зонд чи амоны, афтӕ бакӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ афтӕ бакӕ, мӕн ӕрдӕбон Гиви афтӕ нӕ загъта, кӕнӕ ӕви Руслан загъта, ахӕмтӕ разындзӕн, кӕцытӕ зӕгъой, цы ма ахуыр кӕны, уыцы лӕг зӕгъгӕ. Мӕн бон-изӕрмӕ куы ахуыр кӕнынц интернеты, бон-изӕрмӕ мӕ чи сты, уый зонгӕ дӕр нӕ кӕнын. Зонд мын амонынц, афтӕ цӕр, уфтӕ цӕр. Бахатыр кӕнут, мӕн мӕ ныййарджытӕ схъомыл кодтой, нӕ? Ӕмӕ мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ раст фӕндагыл сӕвӕрдтой. Ӕз мӕ кӕстӕрты дӕр афтӕ сахуыр кодтон. Мӕ сӕ мӕхӕдӕг ахуыр кӕндзынӕн. Мӕн зондамонджытӕ нӕ хъӕуы соцсетьты. Уыцы соцсеттӕй цыдӕриддӕр фыдбылыз и, уыдон цӕуынц соцсеттӕй ӕмӕ сын абон нӕ бон ницыуал у бакӕнын. Мӕнӕ хъуыды кӕнут, Мӕскуыйы депутаттӕ-иу афтӕ куы загътой, пятый микрофон выключить. Уыдонӕн дӕр ма ӕрӕхгӕдтой сӕ микрофонтӕ. Абон махмӕ не ацы микрофон нӕ бон бауромӕн нал у, ӕмӕ дзы кӕй куыд фӕнды, афтӕ уыцырдӕм цъыфкалӕн дӕр кӕны, райсом мӕнӕ кӕй фӕнды дӕр йӕ бон у цъыфимӕ сызмӕнтын кӕнын. Люда, нӕ рӕстӕг мӕнмӕ гӕсгӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, режиссертӕ нын куыд зӕгъынц, афтӕмӕй. Фӕлӕ ма уӕддӕр иу фӕнды иу ахӕм хатдзӕджы хуызӕн скӕнын. Нӕ абон дзурӕм практикон хъуыддӕгтыл дӕр, цӕуылдӕр, стӕй миддунейы хабӕрттыл. Ма уыцы хатдзӕгмӕ цыма ӕрцыдыстӕм ӕмӕ ӕппӕты вазыгджындӕр цыфӕнды хъуыддаджы дӕр вӕййы адӕймаджы миниуджытӕ ӕргоммӕ, Руслан загъта, уӕздан куыд уой, ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдыстӕм. Уӕздандзинад, ӕгъдау, миддунейы рӕсугъддзинад, уыдон сты сӕйрагдӕр царды мидӕг. Цы уынаффӕтӕ хӕссынц, уыдон ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Мӕнӕ раст загътой, ам чидӕриддӕр дзуры, уыдон. Уынаффӕ хицауад рахаста, уӕд ӕй хъӕуы ӕххӕст кӕнын. Ӕмӕ уый ӕххӕстгонд куы нӕ цӕуа, уӕд уыцы уынаффӕйӕн тых нӕй, уӕд уӕд нӕ бӕззы. Мӕ хъуамӕ ахӕм хъару нӕм разына, ахӕм зонд нӕм разына, ӕмӕ уыцы уынаффӕ иунӕг лӕг нӕ рахаста, ӕмбырдӕй йӕ рахӕссынц. Ӕмӕ ӕмткӕй фӕнды уый, ӕмӕ йӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Ме чи нӕ ххӕст кӕны, уый та хъӕуы алыгъуызы дӕр ӕфхӕрын, законӕй дӕр, ӕхсӕнадонӕй дӕр, ӕмӕ уӕд йӕ чи у, йӕ тых уыдзӕнис. Фылдӕр ӕмӕ чи халы ӕгъдау, ӕви уыдон фӕкъаддӕр уыдзысты уӕд. Бузныг, Иван. Бузныг уын. Се ппӕтӕн сымахӕн абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, мы кӕй аныхас кодтат немӕ, йӕ уый тыххӕй. Нӕ бон равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, фӕлӕ цӕуыл дзырдтам, уыдоныл ӕрвылбон кусын хъӕуы, цӕмӕй нӕ цӕгӕйдӕр программӕйы райдай цы цӕрӕгойты ӕрхъуыды кодтам, уыдонмӕ рауайа. Ӕгъгъӕд фӕуӕд кӕрӕдзийы хъуынхъис хӕрынӕн. Ӕппын дзы фӕллад дӕр зонын хъӕуы, рӕстӕг ӕнӕуый дӕр сӕ хӕрзтӕй нӕ хӕссы ӕмӕ ма афтӕмӕй ӕхсӕнад дихтӕ куы кӕна, уӕд уый цастӕ фидауы. Бузныг немӕ студийы цы уазджытӕ уыди ӕмӕ нӕм телевизорӕй чи каст, уыдонӕн. Хуыздӕр бонтӕ не ппӕтыл дӕр кӕнӕд. Чысыл фӕстӕдӕр национ телекомпани «Осетия-Ирыстон» эфирмӕ рацӕудзысты хабӕрттӕ уырыссаг ӕвзагыл, сымах та ӕнӕниз ут.